tundi seda teha, siis see erutus, nagu te ise mõistate, on tavalise tööpäevaga seotud võib-olla ka 3, kui mitte nagu enamakordne, sest mulle mõnikord tundub, et on olukordi, kus pikemalt rääkides ka selle sõna enda paksus tegelikult oluliselt tiheneb. Nii et olge head, tervitame aplausiga Eesti ilmselt viimaste aastate kõige populaarsema ja enim müüdud raamatu autorit Valdur Mikita. Me sukeldume kohe lingvistilisse metsa. Aga Valdur, ma arvan, me võime istuda siia. Nüüd on aplaus, just. Ja et ennast natukene paremasse olukorda sättida, sest alati selline intervjuu või vestlus on ju omamoodi ikkagi nagu selline kahevõitlus, eks ju, ürgne duell. Ma võtsin kohvitopsi kaasa, sul kohvitopsi ei ole, mina võtsin paberid kaasa, sul pabereid ei ole, nii et ma juba püüan kuidagi nagu paremat positsiooni võtta. Tere! Tere! Kui tihti sa Tallinnas tegelikult käid? Ma küsin kõigepealt paar soojendusküsimust, me saame ka heli paika. No ütleme nii, et ma üritan käia siin nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik, et selline diplomaatiline vastus, et no paar korda kuus ikka tegelikult käin. Ja ma küsin seda sellepärast ka, et ma tean, kui raske on olnud sind nagu kätte saada, sest et sa ütled, et siis ma ei ole ja siis ma ei tule ja siis ma olen ja siis ma tulen. Aga ütle, mis asi sinu jaoks, kus kohas on sinu jaoks linna ja maa piir? Et sa saaksid sellele küsimusele mõelda, siis mul ja minu sõbral oli linna ja maa piir Tallinnas sõitma hakates oli Kosel ehk 40 kilomeetrit, siis me jätsime seal Moskvitši seisma, tulime Moskvitšist maha ja tegime suitsu, tähistadaks siis nüüd linnast maale jõudmist. Ja see oligi selline rituaal, et nüüd me oleme maal ja me oleme hoopis teistsugused vabalt mehed. Kus sinu jaoks linna ja maa piir on? Hea küsimus muidugi, ma arvan, et selles mõttes tõesti nagu linnast maale minek ja aga vastupidi on mingisuguse olulise piiri ületamine. Et minul on selline väike hüpotees, et nendest asjadest, mida inimene üldse oma elus ette võtab, on selline linnast maale kolimine üks kõige suuremaid muutusi üldse. Et kindlasti on oluline haridus, mis tööd inimene teeb, eks ole, paljudel on lapsi ja nõnda edasi. Aga ma ei tea, mulle nagu meeldib mõtelda, et mõnes mõttes selline linnast maale kolimine ikkagi kodeerib nagu inimese ümber. Ja selles mõttes see piiri ületamine, kas või selle Moskvitsi kinnipidamine, et see mõtteviis nagu meeldib mulle. Nii, aga ikkagi, kus see piir sinu jaoks on? Kus saab linn otsa, sest et tänased, võtan järgmise sõbra, kes oma sõnade kohaselt elab maal. See koht on Tallinnast umbes 30-35 kilomeetrit. Õhtul kell 5 on seal külatee peal ummik, sest kõik sõidavad linnast tagasi koju ja hommikul täpselt samamoodi minnakse tunni 2 sees nagu minema. Päeval elab seal täpselt 4 kassi, elab ühe küla inimese vanaema ja tegelikult ülejäänud on kõik tühi, seal on 15 maja, nad on kõik ehitatud 20 aastat tagasi. Kas see on maa või küla? No ilmselt ma ei ole õige inimene võib-olla vastama, et mulle tundub, et sellise lõunaeestlasena ma tegelikult nagu võib-olla sellist rütmi veel õnneks võib-olla ei näe. Aga üldiselt mulle nagu meeldib mõelda nõndaviisi, et tõesti ega sellel mõnes mõttes ei olegi nagu üldse nagu tähtis tegelikult võib-olla, kus siin Eestis, eks ole, kui nüüd välja jätta Tallinn ja Tartu, kas inimene elab maal või linnas, et mulle tundub, et mõnikord sellises väike linnas, ütleme näiteks Kelva, mida ma võib-olla natuke paremini tean, et seal on sellist positiivses mõttes nagu maal olemise mentaliteeti palju rohkem kui kusagil mingisuguses külas, eks ole, mis on selline vana kolhoosikeskuse pärand. Ja ma olen ise mõelnud, et mis minu jaoks on tähtis, et võib-olla isegi mitte see, et sa elad tingimata maal ühes kohas, vaid võib ka mõelda niiviisi, et sul on võib-olla mingisugune mets või mingisugune maastik, mille sa oled kodustanud. Ja see on mul ka üks selline nagu armas mõte, et mille poolest mulle näib, et eestlane erineb teistest, et ta kodustab metsa nagu mingi kodulooma ja paneb talle pärast nime ka. Kas see kodustatud mets tähendab seda, et sa peaksid seda oma koduhoovist või koduaknast nägema? Või saab olla sinu kodustatud mets või mägi ka nagu 30 või 50 kilomeetri kaugusel, käin igal pühapäeval seal koeraga jalutamas? Võib-olla see kõige nagu ilusam mõte on ikkagi see, et sa näed seda kodumetsa, eks ole, ikkagi oma koduaknast, aga eks see kodumetsa selline taltsutamine on selline nagu imeline protsess, et teinekord
noh, see hakkabki pihta kusagilt väga kaugelt, sa käid teda nagu piilumas ja luuramas ja ma arvan, et noh, kui sul elu jooksul õnnestub kodustada mingisugune üks maastik või üks metsatükk, et ega noh, võib-olla siis saabki nagu elu otsa, et see on ikkagi selline, see võtab nagu kaua aega. Aga kui ta juba kord on sul olemas, siis ta noh, kuidagi noh, sa saad talle delegeerida hästi palju asju, et ta hakkab sinu eest mõtlema, ta muutub selliseks kognitiivseks üksuseks, et tal tekib mingisugune nagu teine teadus, millega sa saad suhelda sellises noh, niisuguses lotmanlikus mõttes. Et vaat need on asjad, mis mulle näib, on kuidagi noh, eestlastele nagu emapiimaga kaasa sündinud. Mida see tähendab kodustatud mets? Selles mõttes, et mulle meenub, kui sa seda ütlesid, mulle meenus kunagi lapsepõlvest Saaremaal üks tee, me pidime käima tädil Ratla bussipeatuses vastas ja ma ühel hetkel tundsin, et ma ei karda seda võsa nii-öelda mamma kõrval kõndides läbida. Kas see oli sellega siis nagu seoses nüüd kodustatud mets või tegelikult oli see alles esimene samm selleks, et nimetada seda kohta kodustatud kohaks? Noh, muidugi, ega selle küsimusega võib nagu kergesti nurka ajada, et ega ma ju tegelikult ei oska vastata, mis asi on nagu kodustatud mets, et see on puhtalt selline nagu intuitiivne tunne, et kuidagi noh, võiks öelda niimoodi poeetiliselt, et sa näed nagu metsasüdant või kuidagi see metsasüda nagu avaneb. Et noh, kindlasti on see koht, kus sul on nagu hea olla, kus sul tekib mõtteid ja noh, ma olen nagu mõelnud selle peale, võib-olla kui niimoodi väga suurelt mõelda, et mul on nagu vanaisa juttudest nagu meelde jäänud, et noh, see põlvkond, kes elas läbi, eks ole, kõik need sõjad ja represseerimised ja nõnda edasi, et noh, kui sageli nad nagu mõtetes rändasid oma sellistele kodustatud maastikele tagasi. Ja vaat see oli selline nagu imeline asi, mis andis nagu inimestele jõudu. Ja noh, kui ma ka vaatan praegu vanu inimesi, kes noh, mingite elupöörangute tõttu on nagu sunnitud elama noh, kusagil kas vanade kodus või kusagil oma nagu kodumetsast kaugemal, siis ikkagi noh, nad mõttes kogu aeg nagu rändavad sinna tagasi. Ja noh, see maastik võib-olla ongi viimane, mida inimene oma elu jooksul nagu näeb. Aga noh, samas on ka see suur õnn, et ma arvan, et selliseid rahvaid, kellel oleksid mingid oma kodustatud maastikud, et neid jääbki järjest vähemaks ja selles mõttes noh, seda mõtteviisi tuleks hoida. Mis selle maaga eestlase jaoks sinu nagu silmis on? Et noh, kas siin laupäevasel päeval Tallinna naljakas vana spordihallis või kusagil lõkketule ääres või aastavahetuse pidulauas on eestlane iga hetk valmis ärdaks muutuma ja kas või nagu romantilises mõttes seda maaelu kiitma, ehkki ta ise elab juba noh, 40, 50, 60 aastat konkreetne kiitja linnas, aga see maa on ikka kuidagi nagu romantiline ja selle järgi õhatakse. Miks see nii on? Noh, jällegi üks selline lihtne küsimus, millele on nagu hirmus raske vastata, aga ütleme niimoodi, kui me lihtsalt võtame omaks, et see niimoodi on, siis see ongi nagu kõige tähtsam, et võib-olla, et inimesed niimoodi küsivad, niimoodi mõtlevad. Ja noh, eks siin on võib-olla niisuguseid lihtsaid põhjendusi ka, et eks muidugi eestlane ongi selline suhteliselt hiline linnarahvas võrreldes, eks ole, võib-olla sellise keskmise eurooplasega. Ja noh, kõik see, et noh, mu mõte kohe rändab nagu sinnapoole, et miks võib-olla eestlane sellist nagu maaelu ikkagi igatseb, et mulle näib, et eestlaste hulgas on natukene rohkem introverte kui ütleme selliste keskmiste maailmakodanike hulgas. Ja vaat siit tuleb selline huvitav asi, et noh, mida ma ise olen nagu mõtisklenud aeg-ajalt, et Eesti on üks noh, võib-olla selliseid väheseid kohti, kus nagu inimene saab ennast tõesti teostada introverdina. Ja noh, miks meie hulgas on nii palju introverte või see kultuur on ka natuke selline introvertne. Too mõni, vabandust, ma segan vahel, too mõni näide lihtsalt, kes on nagu sinu arvates fenomenaalsed introverdid Eestis? No ütleme, kui me vaatame nüüd mitte eestlasi, siis mina olen neid nimetanud kultuuripõgenikeks, kes on sellised väga, noh ütleme, heal järjel võib-olla eurooplased, ameeriklased, kes on leidnud Eestis sellise võimaluse teostada ennast kuidagi maastike kaudu.
et nad naudivad seda, et noh, nende ümber on väga vähe inimesi, neil on piisavalt üksindust, noh, sellised loomeinimesed ja selliseid inimesi nagu tuleb see Eestis järjest rohkem. Noh, Hiiumaa on muidugi selline lemmikpaik nende jaoks. Aga noh, vaat introvert on selline, see on selline pikk teema, me ei jõua seda nagu rääkida, aga noh, ma arvan, et me kõik saame kusagilt koolist või elust nagu kaasa nagu sellise mõtte, et nagu mõistlik on ennast teostada ekstraverdina, et siis kuidagi elu hakkab edenema ja kõik läheb nagu positiivses suunas. Aga ma arvan, et sellise tüüpilise eestlase jaoks on täiesti nagu vale mõtteviis. Noh, mina olen selline tüüpiline introvert ja mingil hetkel ma sain aru, et see, millest mul elus nagu puudu on, et ma kunagi ei ole nagu osanud ennast teostada sellise nagu tõelise introverdina. Ja kui sa seda hakkad tegema, siis kuidagi nagu saad jalad maha ja see elu hakkab nagu ilmet võtma. Noh, mis ei tähenda seda, et ma ei naudiks nagu seltskonda, siin on nagu väga tore juttu ajada. Aga noh, ütleme sellise introverdi kõige tüüpilisem joon on see, et ta ammutab nagu jõudu üksindusest. Et vaat seda üksindust ei tohi temal nagu maha lõigata. Ja vaat siit tuleb kohe noh, kogu see selline eestlaste kiiksuga selline kultuur, et selline nagu metsas käimine, võib-olla üksinda saunas istumine, noh, kõik sellised mingid kummalised meditatiivsed tegevused, kus iganes puu otsas või piimapuki otsas või kusagil pööningul. No see on see, mis on tegelikult mingisugune selline kultuuri nurgakivi. Oled sa ise saanud, noh ma arvan, et sinu raamat kindlasti on inimese introvertsust palju avanud. Oled sa näinud ise kõrvalt nii-öelda avanevat introverti? Mis selle inimese juures siis juhtub või muutub? Jah, vaat see ongi väga imeline, et see on tegelikult väga hea, et sa seda küsisid. Ma ei oleks seda ise osanud niimoodi sõnastada, aga ma ei osanud pikka aega vastata, mis oli selle raamatu fenomen. Et noh, mina kirjutasin ikkagi selle nagu kiiksuga inimestele, ma mõtlesin, et noh, neid ei saa olla rohkem kui mingisugune võib-olla 200 Eestis. Aga siis ma mõtlesin, et tõenäoliselt see on nagu omamoodi tõesti selline nagu introverdi piibel. Ja noh, et introvert on selline asi, et üldiselt ta tunneb ennast ebamugavalt, kui keegi ta näiteks saali ees kiidab. Aga samas, kui sa lähed kuskile nagu mööda koridori ja siis nagu introvert võtab su nööbist kinni, vaat need vestlused, mis nagu sünnivad niimoodi silmast silma ja ütleme, selline introverdi avanemine on selline ikka nagu võimas. Et nad on väga huvitavad inimesed, väga rikkad inimesed. Ja, sest et tegelikult introvert enamasti ju häbeneb, et ta on introvert. Ja ta püüab seda nagu kuidagi peita või varjata, halvemal juhul lausa salata, eks ju, kareldes kuidagi ringi ja püüdes ekstraverti teeselda näiteks. Jah, täpselt, et see on noh, kõige selline sagedasem näide, kuidas introvert oma elu nagu tuksi keerab, et ta üritab nagu kopeerida, eks ole, oma käitumist või sellist nagu käituda nagu ekstravert. Aga noh, ütleme, hea uudis on kindlasti see, et ega nagu selline tüüpiline introvert on tegelikult selline nagu mitmikisiksus, et tal on ka selline ekstravertne mina olemas, aga vaat see jookseb natukene kiiremini tühjaks kui ekstraverdil. Vaat need on need inimesed, kui noh, kusagil hakkab selline suur pidu, siis eks ole niimoodi tund 2 on kõik sellised hästi suure hooga, eks ole, teevad kõiki asju kaasa ja vaat siis mingid inimesed kuidagi nagu jooksevad nagu energiast tühjaks. Need on need tüüpilised introverdid, kes peavad ennast vahepeal nagu laadimas käima, eks ole, kusagil. Ma just praegu mõtlesin, kuidas see oleks tegelikult tore, kui maale elama messi raames sünniks, kuna see on väga tihedalt maal olemise, eks ju, ja maastikuga seotud AI-klubid. Need on anonüümsed introverdid, kes saavad aeg-ajalt kokku, tõusevad püsti ja kuulutavad, et mina julgen öelda, et ma olen introvert ja ma tahan minna maale. Et see on tegelikult see, Viivika, milline sa pead oma selle liikumise juhtima. Kui sa mõtled nüüd enda maastiku peale või enda metsa peale ja me rääkisime sellest, kuidas selle asja avamine või avanemine on see eesmärk, mis inimesena püüelda. Millal sa said aru, et sellest fenomenaalsest asjast, mis ma olen kuulnud, kuidas sellest räägib helilooja Erki Svendüür, et ta mõistab nüüd, et paljudes tema teostes on see mitmiktaju, millest sina kirjutasid. Et mitme meelega, mitme korraga selle olukorra tajumine. Mis hetkel see nagu esimest korda oli, et sa said aru, et see on mingi asi või et see on sinu inimolemuses ja meie inimolemuses eestlastena kuidagi olemas? Ega see tulebki väga tasapisi ja noh, ütleme, mõnes mõttes ma kirjutasin seda raamatut ikkagi võiks öelda nagu 40 aastat, eks ole. Et
vaat kui sul on mingi selline väike selline nagu mõnus kiiks küljes, ega noh, esiteks, kui sa oled laps, siis sa eeldad, et kõik inimesed on sellised. Ja kui sa saad vanemaks, siis saad aru, et noh, võib-olla sellisest kiiksudest ei ole nagu väga mõistlik nagu rääkida, et nagu nii sind inimesed ei mõista ja üleüldse lõpuks lükatakse kuskil uksest sisse, kus nagu niisugune valge kittiga mees juba vaatab vastu. Aga noh, mul selline väike hüpotees on, et noh, ütleme selline mingisugune introvertsus ja nagu mitmiktaju on omavahel seotud, sest noh, nagu me enne rääkisime, et sellisel tüüpilisel introverdil on ka nagu mitu isiksust. Tal on see päris mina ja siis on selline sotsiaalne mina ja ta naudib neid mõlemaid. Ja noh, eks see mitmiktajulisus on ju tegelikult samamoodi, et sa kuidagi nagu pendeldad kahe asja vahel. Ja ma olen ise nagu välja mõelnud sellise nagu hea näite, et noh, kui teinekord nagu keegi küsib, et mis see mitmiktaju on, siis noh, kindlasti ka siin on nagu palju inimesi, kes on teinekord vaadanud neid 3D pilte või noh, vähemalt üritanud neid vaadata. Ja mingi hetk sa tõesti näed, kuidas tekib see mingisugune sügavusdimensioon sinna, see on selline nagu imeline hetk. Ja noh, ega selle mitmiktajuga on samamoodi, et noh, kui sa käid metsas, ega sul kogu aeg ei ole seda nii-öelda mitmiktaju nuppu nagu sisse lülitatud. Aga mingi hetk, kui sa selle nuppu nagu sisse lülitad, siis kuidagi noh, see reaalsus nagu kuidagi muutubki ja saab nagu ühe vindi juurde. Ja noh, ma arvan, et noh, erinevatel põhjustel on see mitmiktajulisus kindlasti eestlasele omane ja noh, mina pean seda üheks nagu sellisteks põliskultuuride jooneks, aga noh, kuna põliskultuurid kaovad niisuguse hirmsa kiirusega, siis noh, ma arvan, et sellistest tsiviliseeritud rahvastest võib-olla noh, eestlased ja soome-ugrilased on veel ainsad, kellel on natukene sellist nagu vana, sellist kummalist teadust veel kusagil alles. Miks? On sul mingi seletus, mis meil on siis jäänud vahele või jäänud tegemata või jäänud läbimata, et see nii on, et see meil alles on? No, siin on väga palju põhjusi. Ma arvan, et näiteks eesti keel säilitab seda. Ütleme selline, noh, need võimsad helijäljendid, mis kuidagi selle eesti keele kodeerivad kuidagi nagu teistsuguseks. Ja kindlasti ka see, et noh, tõesti need vanad arhailised maastikud on alles. Ja noh, vähemalt üks selline põliskultuuri joon, mida mina nagu Eestis näen, on see, et see elu siin on nagu väga hübriidne. Tegelikult ei ole nagu vahet, ütleme sellise keele, kultuuri ja looduse vahel. Et noh, inimeste mõtteviisis on see kõik nagu selline üks tervik. Noh, ütleme siis ilm ütleb noh, selline vana inimene nagu selle kohta. Ja noh, need keel, kultuur ja loodus on sellistes noh, tsiviliseeritud rahvaste hulgas nagu väga lahku kasvanud. Ja vaat sealt tulevad, noh, ütleme, noh, mingisugune hoopis nagu teine selline taju, eks ole, kuidas inimene maailma vaatab. Et kui noh, seda õnnestuks kuidagi säilitada, siis noh, minu jaoks tegelikult see mitmiktajulisus iseenesest nagu ei tähenda mitte midagi, et noh, ta on oluline nagu sellepärast, et ta salvestab, säilitab ja mõnes mõttes ka võimendab üles mingisugust väga vana sellist nagu soome-ugrilist komponenti. Ma ei tea, miks see mulle praegu pähe tuli, ma proovisin nagu kuidagi seda selgitada või noh, enda peas kiiresti välja seletada, aga üks selline mitmiktaju tore näide. Istusime korra ja vestlesime, rääkisime natukene juttu ja järgmisel hetkel tervel laudkonnal tekkis järsku teadmine või mõistmine, et meie nagu sellise loodusläheduse põhjus on see, et selliseid suuri noh, kuidas seda öelda, formaliseerimise perioodi on olnud üks 19. sajand, kui ehitati suur hulk mõisahooneid Eestisse, osad ilusamad, aga enamasti ka noh, praegu lihtsalt silmale vaadata toredad, aga olid nagu nad olid. Ja teine tsoon või teine ajastu on need suured kolhoosi sealaudad. Ja me korraldasime järgmisel päeval ekskursiooni ühe sealauda juurde ja vaatasime seda sealauta täpselt samamoodi, sama püüdlikult kui ühte mõisa. Sest nad mõlemad olid sellised kuidagi nagu istutatud asjad meie metsikule kuidagi võsaelule või siis jah, võsaelule. Nii et need võib-olla meil ei ole lihtsalt seda formaalset keskkonda liiga palju, õnneks. Jaa, sellega võib tõesti nõus olla. Ma nüüd selle kandi pealt pole kunagi mõelnud, aga see on nagu väga, väga ilus näide. No, igal juhul fakt on see, et ütleme tõepoolest tõenäoliselt noh, Eestis on olemas palju selliseid põlistalu kohti, mis on noh, tegelikult pärit muinasajast.
noh, seal võib olla mingid katkestusi, eks ole, võib-olla nagu Liivi või Põhjasõjaga, aga sisuliselt noh, on tõesti see ruum, kus inimesed on elanud, on ikkagi nagu ürgvana. Ja noh, võib-olla kui arheoloogiaga areneb, siis ma küll väga loodaks, et noh, kunagi hakatakse ka selliseid põlistalu kohti näiteks nagu läbi kaevama või noh, siin on nagu meeletud materjali, millega võiks nagu tegeleda. Ja noh, mis on lõppkokkuvõttes säilinud, ongi see, et noh, mingi selline nagu metsikus või noh, mulle meeldib see nagu indiaani mõttetera, et nagu selline nagu metslooma nägemine nagu puhastab inimest, et noh, meil on Eestis alles nagu selliseid asju, millele me otsa vaatame ja me tunneme, et see nagu puhastab meid. Et see on nagu õudselt oluline. Just need samad võsad näiteks, mida õnneks ka tekib, aga mis on nagu kõige toredam selline ühest vormist teise üleminemise koht, on mets, ei ole mets. Kuna meil on ikkagi nüüd maale ettevõtjaks teema, siis natukene, kui sa lubad sihikut teise suunda seada, kuidas leida oma kandi lugu? Millest hakata seda otsima selleks, et tänapäeval midagi kellelegi müüa, ei piisa enam sellest, et sul on toode, et sul on õige hind, sul võivad nad mõlemad olla ja sa ei müü midagi, sellepärast et inimene tahab sulle raha anda pigem loo eest, ta tahab osta mingeid tundeid ja emotsioone. Kus sina hakkaksid neid asju otsima, kui sul selline ülesanne oleks? No, muidugi kui mõelda nagu selles suunas, siis põhimõtteliselt me võime lähtuda sellisest, panna veel eestlastele see üks kummalise maailmarekordi, et teatud kandi pealt on nagu Eesti kohapärimuse tihedus pinnaühiku kohta maailma suurim. Põhimõtteliselt tänu Hurda kogudele me võime mingi sellise nagu mõistusega järelduse teha ja siin on ka nagu vastus sinu küsimusele, et kui kõik rahvad, ütleme, mingisuguse selliste lugude hulga suhtes nagu reastada, siis me võiksime seal poodiumi nagu kindlasti olla. Aga milles nagu tekib konks, et see on sama lugu, nagu ma olen mõelnud nagu Hurda ja Eiseni ja teiste 19. sajandi pärimuse kogujate peale, mis see hulk on meeletu. Osa sellest tegelikult vedeleb kuskil arhiivides, keegi pole isegi neid raamatuid võib-olla avanud. Et mida meil oleks tarvis võib-olla silla ehitajaid sellisesse nagu tänapäevasesse maailma või isegi tulevikku. Ja vaat see on juba natukene selline keerulisem küsimus. Ma kardan, et mitte kunagi ei hakka Eestisse tulev turist, eks ole, tormi jooksma mingite teesärkide peale, millele on kirjutatud mingisugune nagu selline nagu Eesti vanasõna, eks ole. Meie jaoks tundub selline hirmus tore, aga see ei ole nagu päris see, eks ole, mis me tegelikult selle looga tahaks öelda. Ja Eesti, ütleme see lugude väike murekoht tulebki välja võib-olla samas kohas, mis on nagu Eesti looduses, et Eesti loodus on tõesti nagu meeletult rikas. Aga see rikkus on, esiteks on ta selline natuke nähtamatu. Meil on väga halb kliima, eks ole, kui me nüüd naljaga niimoodi pooleks ütleme. Ja et seda nagu kõrvutada, ütleme, selliste maadega, kus on, eks ole, selline ilus mererannik ja sellised kõrged sekvoiad ja kõrged mäed, et me peame nagu leidma sellised teised dominandid üles. Ja vaat nende lugudega mulle näib on sama lugu, et me ei ole neid õigeid asju üles leidnud. Et ilmselt meil ei ole aega seda nüüd pikalt siin lahti rääkida, aga mina olen optimistlik, et need lood leitakse üles. Ma küsin mingid sellised praktilised küsimused lõppu. On sul mingid sellised asju, mis sulle, kui sa vaatad, kuidas me oma elu korraldame ise, sest me ju kogu aeg seda teeme, ka mina korraldan kuidagi meie elu nende samade küsimuste kaudu siin kuidagi rohkem, kui ma ise tajun seda ilmselt ja nii edasi, sina nende vastuste kaudu rääkimata sellest, eks ju, ja nii edasi, et on mingid asjad ka, mis sulle nagu kuidagi nagu vaatlejana närvidele käivad, mida me nagu teeme, vahetevahel suurema mõnuga, siis väiksema mõnuga teeme suuremalt teatud automatismist, aga mis tegelikult ei ole üldse head asjad sinu silme läbi. Kas sa pead silmas nüüd sellist nagu maaelu konteksti? Maaelu kontekstis, jah. Üldiselt ma olen selline positiivne inimene, et ma tegelikult
no ma arvan, et asjad on suhteliselt hästi, sest ma arvan, et Eesti on selline hästi suure iseorganiseerumisvõimega keskkond, et parim, mis Eesti inimesele on, kui keegi teda ei sega, ütleme niimoodi. Ja vaat kui eestlast hakatakse nagu väga segama, eks ole, siis ta läheb kuidagi, siis tema üks on selline teadus nagu jookseb nagu kinni. Et üks asi võib-olla küll, mille pärast ma natuke olen kurvastanud, et me oleks võib-olla võinud valida sellise Jaapani tee, kus oleks olnud selline riiklik poliitika, et säilitada sellist väiketootmist. Vaat nüüd ma näen nagu seda, et kuidas see suur tootmine rullib nagu Eestist üle, eks ole, ja me ehitame sellist nagu väikest Ameerikat kuskile maapiirkondadesse, et minu meelest see ei ole nagu jätkusuutlik. Et vaat see oleks ainus asi, kui ma oleks poliitik, millele ma panustaks, et tuua kuidagi see väike tootmine nagu tagasi ja see mõtteviis. Et kui kaks mees saavad kokku ja oskavad midagi teha, siis neil oleks võimalik seda teha. Jah, täpselt nii, et on võimalik teha üksinda, on võimalik teha kahekesi ja ütleme, et minu arust on see nagu ajurünnaku, et tegelikult kõige efektiivsem grupp koosneb 2 inimesest. Ehk siis kõik see, mida me võib-olla niimoodi mitte väga heas mõttes nimetame perefirmadeks, minu meelest on see ikkagi nagu üks nagu juurikas Eesti kontekstis kindlasti. Nii on. Valdur, mulle väga meeldis see, kuidas sa ütlesid, et eestlasele ei meeldi, kui teda segatakse. Ja ma mõtlen ka, et mis pagana lärm see käib selle ühe vallavalitsuse üle, kes ära sõitis kuskile. Mul on Tallinna linnavalitsus on minu jaoks olnud, ma ei tea, 10 aastat ära sõitnud. Mul ei ole nendega mingit pistmist olnud ja ma küll ei kurda, et mul kuidagi probleem sellega oleks. Nii et ma arvan, ei ole meil selle vallavalitsusega ka häda midagi. Ja olekski toredam, kui nad tagasi ei tuleks, saaks teha uued valimised koha peal, eks ju. Nii et ei tohi lasta ennast kuidagi segada ja olla vaba. Aitäh, et sa aitasid oma mõtetega meie vaba olemisele kaasa täna. Suur tänu sulle, Valdur. Valdur Mikita!